¿Qué onda, amigos? Estamos de nuevo en la S1093. Estamos ahorita con nuestra unidad principal, lo de siempre, un pequeño Pioneer. Es nuestro pequeño testero Pioneer. Que tenemos un amplificador Audiovan de la serie Eternal de 1500 watts RMS. Tenemos con este par de 12 Pioneer que siempre he traído. Ay, güey, pinche sellador. Otra vez voy a sacar un pequeño demo, pero disculpen la cámara del teléfono porque el micrófono de este güey teléfono ya no sirve. Anda medio puteadón, pero ahí va una pequeña prueba para que se den cuenta cómo se satura bien fuera la cámara. Vamos a poner otra canción. Vamos a subirle al bass. Vamos a subírselo a todo. La camioneta todo se mueve. ¿Se oyeron? ¿Cómo se oye? Todo timbra de la camioneta hasta el camper. Vamos a subirnos a la camioneta. Una pequeña cosa que se me olvidó hacer de la camioneta. Vamos a prender el cortacorriente de la bomba. Vamos a prender el cortacorriente que está encendida. Ahora sí vamos a encenderla. Dejamos otra presión también con harto bajo. No, se ya no. Extreme Bass Audio Canal. What is this? También una cosa que se me olvidó decir, que esta pequeña madre también se mueve, esta cosa del techo también a veces se mueve así medio culerón, pero ahí va. Como pueden observar, pues